Асахьаҭыхҩы, апоет, атәыла ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа ирҿиаратә хәылԥазы ашҟа инаԥхьаз рыбжьара иҟан акыр шықәса аус ицзухьоу, ибзиан дыздыруаз, қыҭак ицалҵыз иҩызцәа, иқәлацәа. Ас еиԥш ахәылԥаз аиҿкаара абзоурахеит аҵарауаҩ, журналист Екатерина Бебиаԥҳа иҟалҵаз аԥшьгарала. Лара илҳәоит, еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны, арҿиаҩы ҵыԥх 65 шықәса ихыҵра инарҭбааны азгәаҭара шзалыршамыз. Уажәтәи ҳаиԥылара уи ахарҭәаара хықәкыс иамоуп, лҳәеит лара. Иахьа ҳара, иколлегацәа, ҳгәырӷьара ҳәаак амаӡам. Ас еиԥш иҟоу ауаҩ нага, аҟазара аҟны акырӡа џьабаа збахьоу, зажәа наго, зашәа наго ауаҩы изкны абри аҩыза аиԥылара ахьымҩаԥаҳго ҳара ҳзы иразҟуп ҳәа азысыԥхьаӡоит. Арҿиаратә хәылԥазы аартуа еизаз идырбан Екатерина Бебиаԥҳа Нугзар Лагәуа изкны иаԥылҵахьаз афильм «Ацыԥҵәаха». Нугзар Лагәуа акыр шықәса асахьаркыратә ҟазара иазааԥсахьоу дыруаӡәкуп. 160 инареиҳаны иусумҭақәа изныкымкәа Аԥсни уи анҭыҵи ацәыргақәҵақәа ирылахәын. Иҭыхымҭақәа аҳәынҭқарратә галереиаҿы еиԥш, ахатәы галереиақәа рҿгьы иҟоуп. Аиԥылара аиҿкааҩцәа ҭабуп ҳәа раҳәо Нугзар Лагәуа иҳәеит, инапы злаку арҿиара дазнеирц азы имариамыз амҩа дшанысыз, аҟаза ари еснагь аҿыцра алазгало, зырҿиаратә мҩаҿы аԥынгылақәа риааира гәҭакыс измоу аӡә шиакәу. Даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәахьымҩахыҵыз, ижәдыруеит аамҭа уадаҩқәа ҳрылсны ҳаауеит. Абарҭ аамҭа уадаҩқәа зегьы-зегь ԥышәароуп, аха ҳара ҳаҟоуп иахьа зегь реиҳа иԥшьоу Аԥсны аҭыԥ аҿы, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы, араҟа аҿар еиҵаҳааӡоит, араҟа аҿар ирызҳауеит, араҟа наҟ-наҟтәи Аԥсны аԥеиԥш зегьы алахьынҵа ахьырыӡбо ҭыԥуп, убри аҟынтәи маҷӡак иадамзаргьы, саргьы сыхәҭак убра исзалаҵозар, даара инасыԥуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Арҿиаратә хәылԥазы иалахәыз еиҭарҳәон изнысхьоу еиуеиԥшымыз ахҭысқәа, ажәеинраалақәеи апародиақәеи ирыԥхьон. Ҳаԥсуа милаҭ доуҳатә культураҿы иҟоуп ауаа, збаҩхатәра иаразнак ианҩыҵшәа нахыс еицгәарҭо, урҭ хрантә иуҿаԥхо лашарак рыцуп, иаразнак рымҩа каххаа идырԥхоит, аԥсҭазааратә мыҟәбабарақәа зегьы уаарылган, дара рахь ухьаҭрыԥшуеит. Урҭ Анцәа абаҩхатәра злеиҵаз, иареи дареи есымша еигәныҩларц ахьтәы цҳа зызхиҵаз илаԥш хаа зху роуп. Урҭ аамҭа ааныркылоит, идыршанхоит, иҳаҩсны иршьҭӡом еимгеимцарактәи аԥшӡара зқьышықәсала ҳажәлар ирзынхаша аҵакы арҭоит. Ус дцәырҵит алитератураҿ Алықьса Гогәуа, амузыкаҿ Ражьден Гәымба, асахьаҭыхраҿ сара стәала Нугзар Логәуа. Нугзари сареи класск аҿы ҳтәан, ҳара ҳахьтәаз ҳашьҭахьҵәҟьа итәан Нугзари даҽа Ҵәыџьба Миран ҳәа ҷкәынак. Аурок аҿы ҳаштәоу асахьа ҭихуан Нугзар. Асахьа ҭихуан, Амиран иаҵеиҩуан, нас иршәны ҳаԥхьа иқәдыршәуан. Дара ҭынчӡа итәоуп, ҳара аччара ҳалагон, иагьахьа хәлаанӡа ус ҳзыруан. Арҵаҩцәа ҳаҳдыргылон, иҟалеи, ишәыхьи ҳәа. Иҳахьыз ҳәа ухаҵазар идырба. Еснагь Ҷлоуаа Баграт ипоезиала ҳааӡан, ҳәарада, есымша ашкол аҿы иҟан алитературатә кружокқәа. Иахьагьы игәхьаазгоит убарҭ ҳакружокқәа, Алик, ишәгәалашәоит зегь ара итәоу Ҷлоуаа. Даара агәыбылра, алитература, апоезиа агәыбылра ҳаркны ҳрааӡон ҳашкол аҿы. Нугзар Лагәуа ибзоурала Очамчыра араион қыҭақәак рҿы иаартын асахьаҭыхразы ашколқәа. Уаҟа иалыркаауан аҟазара злаз ахәыҷқәа. Иара убасгьы арҿиаҩы ибзоурахеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҿыханҵеи адизаини ркафедра аартра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иҳәеит, ашықәс нҵәаанӡа ари акафедра факультетны аҟаҵара шазԥхьагәаҭоу. Асахьаҭыхра азыҳәан Ҷлоу иааиртит аҩыза ашкол, уи иоуп иаазыртыз. Нас дрыцхрааит сара сқыҭаҟны Гәыԥ. Уагьы иаадыртит абри аҩыза. Кәтол иаадыртит, Дәрыԥшь иаадыртит. Нас аамҭа анааи, ауниверситет аҟны иаԥаҳҵеит абри аҩыза азанааҭ. Иаартуп иаарласны, абри ашықәс иалагӡаны, ари ашықәс 90 шықәса ахыҵра иазкуп ҳара ҳуниверситет иҟаҳҵо зегьы. Абри ашықәс нҵәаанӡа шәара шәыҟәша ифакультет хароуп. Ахәылԥаз аҿы аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Владимир Делба аусмҩаԥгатә иалахәыз ирылеиҳәеит атәыла ахада иусԥҟала аҟазара арҿиареи аԥсуа культура аӡыргареи рус аҿы илагалаз Нугзар Логәуа Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы шихҵоу. Нугзар Логәуа ҭабуп ахиҳәааит Аԥсны анапхгара ихырҵаз ахьӡ ҳарак азы. Атәыла асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ашықәс нҵәаанӡа аҟаза Нугзар Логәуа хаҭалатәи ицәыргақәҵа мҩаԥыргараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.